Sa oled mind juba päev otsa jälitanud. No mis sul on? Mis sa tahad? Ma lähen keppi. See oli see hea pilt kord. Hea ilus pilt kord. See. Oot, mis see oli? Tuulis. Ei tea. Selekti. Ja. Ottab see. Ja. Mis see on? Puu jumal, kuule, on sul mingi head nõu anda, et mul see naabritüdruk, et jube sümpatiseerib, sümpaatne neiu, et on sul mingi head nõu anda, mingi loitsu või midagi selle tarbeks. Sinu mure jaoks on olemas ainult üks õige lahendus. Võta mu alumises oksast kinni, tõmba seda oksa enda poole, siis lükka. Ka oksa lõuna poole, siis tõmba jälle enda poole, siis lükka jälle lõuna poole. Ja oota, kas nüüd juba loist töötab? Ei, tõmma kõvasti. Vahepeal võid viia oksa aga piipsi poole, kuidas endal tunne on. Ja küll ma siis tõmman veidi veel. Kas nüüd veel tõmban või? Enam ei ole vaja. Oota, aga kas nüüd loits töötab või, et mis ma nüüd teen? Mine nüüd koju. Ei, kuule, palun vabandust, kuilamees, ma teies ootatud, ma tulen ilusti tagasi. Oi, kuulate, üle ei ole, ei, kuulat, sooli, kuule, ma teiesti. Oi, snikkus, väh. Ei, see on ju snikkus. Oi, nii jää, mulle snikkus, oi. Oi, nii jää, vaidu see. No, kuule, hoia kõva, kuulat, ma teiesti. Mis see on? Mis see pilt? Vaata seda. Oi see on küll huvitav, see on tõesti lahe, jõuta mis see, oota aga mis seal kõrvad, pane see suured. Pane see suured.
asjad käib ja mis sul nüüd juhtus siis? Mis sa nüüd asjad käib? Mis sul siin on kivi ja seened, noh, tule, osta kivi, on ilus vaadata, see kivi on ilus vaadata, see seen on ilus oi, vaadata. Oi, sina ka siin, kuule, tere päevas, kurat, millele kokku sattumus mõlemad turule. Ah, et uurid virsikud või, virsik on maru kallis puuvili, aga ma võtan need kõik ära. Ma annan need kõik sigadele ka teada, sest et oma inimeste eest ma kannan alati hoolt. Ai kuradi, vanamees saab varsti mu paukud olla, rai. Miks Eesti meint kotib kivimüüjad? Ma küsin, miks? Ma tahan... Ai. Oi kurat, on kukk vend alles kurat, aga ma ega enda misi tõu kukk teed, ma olen süüdi. Kurat, kui kätte saanan... Ei, ausalt, kurat, ma olen täitsa singi, ma olen singel. Sa ära mõned, sa mulle ei ole heit tambusuri ära juba. Tule valmis minema, värdja! Ära mõned, sa tule minu... Ai! Priidik tuli siia, kurat. Priidikuga mul on üks oma elali, hea kurat. Üks laul, mida me kahekesti meeldib esitada Priidikuga. No nii, Priidik, hea kurat, lõõrid ladi. No Priidik, või siia tagasi hoidik. Vaata, kui kole laps, kule, tulge siia, vaadake kole laps. No Priidik, laula. Priidik on sul mõll. Something to believe in is you and I. Through the ages we're drying ink on pages, it's still you and I, just you and I. You and I. You and I, just you and I. In shoes, have your feet been glued to defy you and bind you to the cuts in your palm where your skin's been torn, last blood, last warm. Stitch back. Siis. Päriselt või? Sa teed mind nii õnnelikuks praegu. Tere armsad kuulajad. See läheb saade päeva tõmme. No näed siis. Arste lubab mul kohvi juua. Sul on näo peal midagi. Las ma võtan ära. Ai, see kohvi hakkas nii maru tõele. Ma lähen käin korra pellikus ära. Jaa, hallo? Mis sul seljas on? Kas sul riided seljas on? On ilus vaadata seda kivi. See kivi on lihtsalt nii ilus, seda on nii ilus vaadata. Vaadake seda sille ära pea. Opsi löön selle pooleks ära ja see kivi läheb pooleks. Ja kui keegi tahab teada, siis ma olen ka kaugus hüppes. Väga kõva käsi. Vaad seda lõket, sest lõkvest hüppan ma lihtsalt ühe soojaga üle. Ja hopti! Priidik, kuule, tõmba sa uttuma. Kuule, tütrek, kutsa tantsule ja me esitatud sulle siit.
minä tahan oppis tanssina sinulle. Ei, minä tulen. Minua kutsun tanssina. Miksi minulla on uudet kiikat kapis välillä vaettu? Ei, minä olen kiikon kanssa. Mä käyn takaisin. Laita! Jätkä mit rahulle! Mistä minusta taat? Mistä vika on? Miksi te peatte kõik ära rikkuma kogu aeg? Sina rikkusid ära ju. Ei, see on sinu süü. Ei, see on sinu süü. Mulle aitab lõisu viimsel ammas kurku. Missä? Jos mä olen, niin saa... Ei missä... Voi, se ei kun... Leivat! Missä... Kus mä sattun? Kas on taivas? Kas mä olen paara... Tule! Oot missä... Mä kuulen... Oot missä sä? Tule! Kas sä kustub sealt poolt? Ei... Tule! Jaa, ma tulen! Ma tulen, Tibu! Kus sa oled? Kas sa oled kusagil? Sa oled leiba sees! Tule! Millis leiba sees sa oled? Ja sulest, ütle! Tee kõvema täält, ma tulen su... Haa! Sealt! Tule! Sealt poolt ja... Oota, ma tulen! Tule! Sa oled... Kuidas sa sinna said? Aga ma tulen! Ausi! Ma tulen! Tule! Tibu, ma tulen, ma kohe jõuan sinuni, Tibu. Oota, ma kohe jooksen juba sinuni. Oh, kallis, ma jõudsin. Oh, kallis, tunne on hea. Tunne on eikä kallis. Kallis, lase mit sä teki alla, Tibusa. Tibusa, oottasin mit siin, ma jõudsin. Ma kuulsin sun kutset, Tibu. Kallis. Oi, kallis. Ai. Kallis, Tibu. Priidi, ma saan alles nüüd aru, kui palju sa mulle tähendad. Sa oled ainus inimene, kes minust tõeliselt hoolib. Hea küll, Priidi. Aga neiu, et oleme saanud küla pealt päris palju kaebusi, et ahistate siin väga tugevalt alaealist last ja siia sündmuskohale tulles me oleme avastanud, et... Kallis puujumal, täna oli mu elu halvim päev. Kõik külas on perverdid ja tahavad mulle kogu aeg külge jääda. Ja nüüd tuleb välja, et ma ise olen ka pervert.
mida ma peaksin tegema? Ma ei oska enam oma eluga edasi minna. Anna mulle palun mingit nõu. Kallis tütreke. See mure, millega sa minu jutule oled tulnud, on nõnda keeruline, et minu iidse tüvekoore vahel ei leidugi kohe ühtegi loitsu, millega seda probleemi saaks lahendada. Ma olen kaua su tegemisi kõrvalt jälginud ja vaikselt mõelnud, missuguse nõuga sind siis aidata. Selle tarbeks ammutan ma jõudu eriti sügavalt põhjaveest. Oota, kui ma imen selle tarkuse vee lahti ja toon selle sinu palge ette. Oota, ma tõmban seda. Ma tõmban seda kõvasti. Tunne, kuidas mu pungad aisevad. Tunned seda lõhna, mis tuleb koos Põhjamaa iidse tarkusega. See vana, vana isade põllukünni väetis, mis on jäänud sinna juurte vahele. Ja koos kildkiviga muundunud selleks eriti tugevaks loitsuks. Ja see loits on... Võta mu alumisest oksast kinni ja sikuta seda eriti kõvasti. Emma seda päripäiva. Tii kõikku jälle vende puu. Kallis päevik, täna oli minu elu parim päev. Hey.